Ngai miphun hawi vialte hna dam in nan rak um cio hnga maw? Nipar Hlawn ka si. Norway nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tuni kan program ah kan sawmmi cu hlasak thiam kan ngaihchunmi Pi Sung Tin Par Kawlram lei in amah a si. Amah he tuni caan kan hmang ṭi hna lai. A hramthawk in a lai dongh tiang caan hmang ṭi ding kan sawm hna. Cun biahal ding tete hna a ngeimi kan tampi lai tiah ka ruah. Amah zong kanmah mipi sinah a chuah a lang lonak a sau tuk cang i zeidah a tuah ti bantuk zong kha hal a duhmi zong kan um sual ahcun comment ah khan rak ṭial law a si khawh chung i halpiak khawh kan i zuam lai. Atu ni ah hin cun ka Kawlram in minthang pakhat a si tikah khan Kawlram lei zong Kawl lei zong mu a fan pawl an tampi lai sinate khan a si khawh chungin kan i zuam lai sinain tampi kha comment kan la la lo i asinain a ṭial na ṭial hmasa le biahal na duh na duh i biahalnak na tuah hmasa a si ah khan cu rak ten khawh a si ti kha van chim ka duh. Ka chim cia bantukin a hramthawk a lai dong tiang kan ngai ṭi caan kan hmang ṭi hna lai ti kha kan i sum ṭhan hna ka duh. Usung na caan um lo lio a ti na mah e Chin media phei si kanmah he biaruah ding in sem cun mipi he zong biaruah ding in caan na kan pek khawh caah kanmah na nau le siam phei nih na cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ta ka duh. Kei zong kaa lawm ve. Tu bantukin siam page nih biaruahnak maw atu online biaruahnak caan ka neih ve ca kaa lawm keimah zong. Atu lio kan theih cio bantukin COVID-19 zawtnak rungrul ruangah khin in um cio si. Zeitin eh rau ka hal ṭhan na nih na aw ka thei lo. COVID-19 ruangah inn ah um cio si. Hi chungah zeitin zeitin dah na caan na hman na ṭhutdir ning na han chim ma? Atu cu kan i kan i chung hoi na cu a leng kan chuah lo nak hi atu thla hnih hrawng tling deng cang. Ia ti cung kan i hi ngakchia ka fanu zong ka fapa zong kum hra tang an si. Cun ka nu zong kum 70 leng si. Cun kan i hi kan tarual pah kan chung dihlak in kan nau le he pawl he fonh cu pariat hrawng kan um tikah pakhat kan zawt sual cun pakhat le pakhat Kawlram lei cu minung pakhat zawt a si zongah bianabia quarantine va luh te hna sianginn te hna va um si cun sizung te hna va chiah si te khan a buai tuk i kan i zong kan chuak ngam lo kan chuak ngam lo i mah caan chung hi cu keimah ca hi cu ṭha ngai i ti cun a dang ahcun atu bantuk April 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 March April hi cu nikhat hmanh menh lo hin khual ka tlawng lengmang i atu kum cu Kawl an puai zong um lo titoih puai zong um lo tikah appointment kan neih vial mi vialte kha rawk dih cu mu mah ti khan ka fale cu ni luam ngai ka nu khual na tawk tel lo ma ka ti inn in kan um i anmah he a caan tampi kan la cun a si khawh chung in kanmah zong a dang khualtlawn le hlasak te hna si a lenglei kan kal tuk tikah atu inn ka um chung te hi cu keimah ka tuah khawh tawk tein kanmah Bible carelnak ma thlacamnak ma ti bantuk kha keimah pumpak ca a ṭha lai dingmi kha bantuk tete cu tuah in nikhat hnu nikhat caan ka liamter cun ka rawl chuan tete khi online chuan nan tete zong ka zoh ve i ka fale zong bantuk tete kha ka chuan piak ve hna i atu COVID-19 in cun kan i chung caan cun khi a sunglawi tuk ko i ti cun fale he nuam tein kan um a caan kan hmang ṭi kan ei ṭi hna cun ka ihpi hna cun zeipaoh anmah he lente kan i cel ti bantuk kha kanmah ca cun a dang lei cun caan sunglawi si ko kan i nuam ngai ko nikhat nikhat a liam hi kan i thei ve lo. Khual a tlawng tawnmi Mah ti caan a ngei lengmang mi caah cun a chim bantuk na fale na lawm cu mawh lo bak a si ka ti ve. Kawl ti puai kha na van chim i cu kong he pehtlai in hlasa tu pakhat dirhmun in ti atutan Kawl ti puai an cancel mi ruangah hin zeitluk in dah na sungh ti mah cun na van chim. Maka cu kei hi atu hla ka saknak kum 20 si cang cu mu kum 20 ka si cang e fa pahnih ka nei. Fa ka neih thla hi an unau tein May thla chuakmi an si. April thla hin cun zeitin ka paw kha kan tuk cang i ka fale pahnih kum 20 chungah ka fale pahnih an chuah lai ti si ruangah kaa din. Cun atu COVID si ruang kaa din i kum 20 chungah kum thum lawng ka sa lo ka ti lai cu. Si atu kum hi cu hlasak ding zong cu kan chim ko nain hi bantuk zawtnak um lak i va kal i sak te hna cu keimah nih khan ka duh ve lo mah ca khan ka sa lo si. Siseh, Kawl ti Nain puai a tam deuh paoh cu atu mah COVID-19 ruangah bianabia Mandalay ti bantuk khua a ngan deuhmi tete appointment kan neih ciami show hi cu kei pali panga hrawng ka rian ka hrawh ve. Ka hrawh ve ti cu kanmah lei hrawh si lo i anmah lei nih khan a caan kan ṭhial te lai ti a caan kha cu aa thei rih lo i mah zawtnak um lo ti kan tuah ṭhan te lai ti khi si dih ko cu. Oh. Kawl titawi puai lawng si lo tunai van chimmi pinah khan ramdang lei program tete hna na ngeimi um maw? COVID-19 ruangah hin cancel mi te hna um maw? Aw, atu hi July thla hrawng in cun Australia lei ah kal ding cu um ko nain anmah lei nih dik kanmah lei a herhmi paoh cu kan kuat dih cang hna mu. Mah hlan pi in rak i timhmi si tikah mah belte khi cu tu tiang cun hrawk rih lo i anmah lei zong zeitin an tuah kho te hnga ma. Mah belte khi cu bianabia zawtnak te hna hi hei hei um ti hlah selaw cu July thla hrawng cun cu a um sak ding cu um. Cu a dang zei paoh kha mah COVID-19 he aa pehtlai dih ko cu mu zei paoh cun mah a dih tu lawng si ti kan i Kawlram hi cu atu kum chung hi cun puai an tuah tuk lai ti ka zum ti lo i ti cun kan i kan rian cu minung tampi mibu in tuah si tikah atu hoina cu minung panga leng cu um nga lo an ti mibu in tuahmi bantuk show te hna hi cu hmai kum lei hmanh ah si kho te hnga ma tin ka ruah tukum hin cun si kho te men lo. Oh, si si ba. Na fale ca van ṭhat ngai si ca. Ani cu ni ruang ngai ka dal te ka lungre the rian ka nei lo kum har. A si ba. Nai hrawnghrang ah khan ti na Facebook ah na ngai mi Ding Di Dream ti si ra ka te ma kong na cawlcangh nak kong te he pehtlai in khan fiang deuh in khan na kan chim kho hnga maw? Oh. Ding Di Dream timi hi atu Jasinu maw Jasinu Dr. Anna hi amah hi kanmah sin ahcun nayaka a kan ṭuan piak i Ding Di Dream hi amah nih kha unau pawl kan tuah ṭi hna lai lungrual tein mu Rengkun i ummi nutung pawl kan ti lai cu nutung zong an i tel a cheu cu single zong cun um ve ko nain nutung sinah upa tuk rih lomi ngakchia tuk zong si lo khi Rengkun i khuasa mi cun hi bantuk zeipaoh a caan zong aa pe khomi maw bantuk pawl kha kanmah dingdi dream tein kan tuah i unau pawl maw nu kanmah phuai pawl cu kan si. Maka ahcun kei hi chairman pak chairman ah kaa tel ve. Nain a biapi rianṭuantu hi Jesse nu nih hin a kan ṭuan piak ko i mu amah hmang in. Cun maka hin kan i hi kan i ding di dream hi biaknak he aa pehtlaimi si lo. A biapi in kanmah nih kan derh duhnak cu zeidah si ti cun Laitlang i a ummi ngakchia le nu cun mino pawl zeitindah ṭhangchonak ding kan tuah khawh lai mu hei ti bantuk khi kan i timhtuahmi si. Bianabia Belhar si cun Belhar i sayamate umnak an nei lo i anmah ca cun inn kan sakpiak hna cun ti herhmi ti kan tuahpiak hna mu khuate lei deuh khi cozah nih an tuah ko nain cozah nih theih lomi tampi Laitlang cu herhmi tam tuk rih ruangah mah pawl kha kanmah nih kan tuah khawh si le kanmah ding nih dream nih kan tuah kan tuah khawh lo zong a tuah khawhmi pawl um cun herhnak kha kanmah nih kan sawhpiak hna i maka cun tuah ṭha lai hi ti bantuk kan chimh hna i nai ah kan tuahmi hi atu lawng cu keimah lawng cu caan ṭha te kaa ṭial ti lo i si ke a tam ngai cang ke mah tluk pi hmanh in rian kan ṭuan kho te lai ti kan ruat lo nain Pathian dawtnak in tampi kan tuah khawh sina kan nih cu Khrihfa e Khrihfa lo e ti cu si lo biaknak he cu aa pehtlai lomi si herh kan tinak ah Laimi a biapi cu Laimi ngakchia le nu le mino pawl zeitindah ṭhanchonak ding kan tuah khawh lai timi kan i zuamnak si. Nai ah kan tuahmi kha cu Palewa le Sami lei i khua pawl pawngkam khua pawl ral harsatnak a tongmi pawl kha mu anmah ca khan kanmah pumpak zong in kanmah nih bawmhnak kan pek hna. Cun kanmah Dingdi Dream ah tampi Kawl miphun dang zong tampi bawmhnak an rak kuat kanmah sinin mu kanmah Dingdi Dream in. Cun kakip ramdang i ummi Khrihfabu pawl zong nih kanmah lei ah pehtlaihnak an nei i a rak kan kuat i mah bawmhnak in cun atu kan tuah dihmi si cun a tangka hin cun a tangka ting thong leng hrawng hi cu bawmhnak ah kan pek khawh kan pek khawh cu ho paoh pekmi kha mu kan bawmh khawh hna cun herhmi facang hei ti bantuk chiti cun camphio hei ti te hna kha Laitlang i cozah lei ṭuanvo neitu pawl he pehtlaihnak kan nei i khi herhnak khua tiang kan va kuat hna. Siseh, kan lawm tuk. E, atu hi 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 zei ruang bik ah dah nan dir? E, zeitik ah dah nan dir timi na kan chim kho lo maw? Atu kan dirnak hi cu cozah i zeitin kanmah official ca hi cu a chuahnak sau le kan soknak cu mu sinain kan dirhnak hi bantuk i rian tete kan ṭuannak hi cu vei kum hnih hrawng cu si cang kan i thoknak hi cu. A si hrim a si hrim. Nai tiah khan Palewa nan cawlcanghnak kha tunai na van chim bantuk khan maw Palewa kong ah khan mipi nih cun kan hei theih ngai hna i. E, hi kong he pehtlai in zeitluk in dah bawmhnak nan pek khawh hna? Connection ṭha lo ee. Ko fiang lo ma? Fiang lo nau te. Eh, ngah ṭhan cang. Okay. Atu lai kha chim cia bantuk khin nan cawlcanghnak kha online in kan van hmuhmi cu Palewa kong kha siseh Palewa kan miphun kong. Si si si. Eh, hi kong he pehtlai in zeitluk in dah nan cawlcang eh atu nah bawmhnak nan pekmi na kong zeitluk in dah bawmhnak nan pek khawh hna cun hi hnu cawlcanghnak ah teh zeidah tuah ding nei? Atu kha atu cu Palewa lei lawng atu ralzam ca khan si loin ti bianabia tikiar ah anmah ralzam pawl i tikiar zong ah a rak rami an um. Cun a cheu cu Rangoon ah khi Rangoon zong ah a rak tlimi pawl an um a cheu cu mu. Cun mino pawl ralzam cun si lo asinain Rangoon ah rianṭuan ding an rak ra i kir ding ah le an khua kha ral thawhnak kha si cang. Hi bantuk mino pawl khan um i kha bantuk ca zong ah facang te hna chiti te hna a herhmi tuah khawh tawk cun kanmah Dingdi Dream nih kan Oh, a line zeitindah ai tuah? Ko a line Lai Lai Laitlang i Chin Pyine Luhmuh Wunci ṭawn neimi pawl he khan kanmah kan i pehtlai hna i ṭha tein an min cazin kan kauh hna i kha bantuk zong kha a hluhrim pawl nih an hlutmi kha kanmah nih kan va pek piak ṭhan hna. A biapi cu kanmah nih zeihmanh kan neimi cu um lo asinain a neimi pawl sinah zeitindah Laitlang ca kan tuahpiak khawh hna lai timi kha kanmah nih cun kan i timhmi si ko. Kanmah zong nih thazaang kan chuah khawh tawk in kan chuah cun a pe khotu pawl zong kan sinah rat tikah Laitlang ca ṭhat Laitlang ca zeitindah pek a duhmi pawl le herhmi pawl karlak ah zeitindah kanmah nih kan tuahpiak khawh hna lai timi kan tuahmi si ko. Hmailei zongah pehzulh tein maw pehzulh tein kan tuah khawh lai ti zumhnak zong kan nei. Cun a biapi in atu kanmah Dingdi Dream hin cun Jesse nu hi a biapi in cawlcangmi si tikah amah hmang zong in tampi hlungwe te hna zumhnak zong tampi um tikah tampi Laitlang ca a ṭhahnemmi tampi um i a biapi cun amah amah thawng in kan hmuhmi tete zong a tam. Cun kanmah atu kei rian ah cu ka hawile tete zong nih an rak hlutmi um. Cun keimah Facebook i ka hawile pawl cun ka fan pawl zong nih an hlutmi tete um. Kha bantuk te hna kha kanmah Dingdi Dream ah kan hlut dih ṭhan. A si hrim a si hrim a ṭha tuk. E, chikkhat te kan bia ka lak te ah khan a kan zohtu mipi vialte hna internet line hi caan caan ahcun a chia pah cun a line lawng khan si loin khan mah Zoom meeting hi kan aw kha tlawmpal kha a vai lo pah ngai i fiang tuk khin a kal kho lo i a ruah zia kan theithiam hram mu ti zong kha karlak ah van nawl le van chim ta ka duh. Siseh, nan cawlcanghnak a ṭha tuk. E, atu tuna na van chimmi kha maw kai mi zong ka tlaih kho lomi tam ngai. Sorry si. Atu anmah nan dirmi hi tunai kha ramdang lei in Khrihfabu tete zong nih maw bawmhnak kha an in an pek te. I hi kong he pehtlai in khan a dirtu a ti ko ning law a chung rianṭuantu hi kanmah Chinmi lawngte nan si. Cun zeitindah ramdang lei nih hin an theih ning hna, an pehtlaih ning hna si. A cheu cu pumpak in a kan theimi nih a kan pekmi cu a tam deuh mu. Cun atu Jesse nu a um tikah bianabia New Zealand i ummi Khrihfabu pawl nih cun Jesse nu um tikah amah sinah khan herhmi bawmhnak kha mu an tlunter. Cun bianabia American lei si le kanmah he aa pehtlaimi si zongah cun atu Pi Sung Khun Ṭial hei ti Pu Ceu Hlei a nupi mu amah zong hi biatak tein kan sinah rianṭuantu si cun Sayama Dawp Kit Par cun Pi Esther te hei ti bantuk biatak tein a cawlcangmi hi cu Sayama Dawp Kit Par le cun Thawng Thawng nu kan timi Pi Sung Khun Ṭial anmah pawl hi biatak tein anmah pumpak zong in tampi zong an thawh ve cun mi sinah zong a herhmi kha anmah zong nih zeitele anmah sin zong in tampi a hlumi zong an um. Cun Rengkun i a dangdang bu bianabia Rengkun i kan herhmi te hna thil kan hlut duhmi te hna cu Hakha ma nih ummi Grace nu te nih kusui tete mu anmah nih khan bianabia motor in kalpi si tikah Laitlang lei cu zei paoh kha kanmah ding din a rami pawl kha cu anmah zong nih khan zei paoh kha hlutmi si ti an theih tikah anmah zong nih a tam deuh cu free na kan tuah piak dih. Zei paoh kha i bawmh cio si ko. Cun bianabia Palawa lei kan hlutmi pawl facang si zongah thilpuan si zongah a dang herhmi paoh cu atu Mandala Min timi ka kei pawl nih hin kanmah i free in Palawa Pakhawh tiang zeipaoh thil a kan thiar piak dih si caah kanmah dingdi zurim rianṭuannak lawng khan si lo aa pehtlaimi a kan bawmtu tete khan tam tuk. Mah vialte zong cu Ku Jesinu hmang in zong si cun chungṭuantu pawl biatak tein hawikom dawtu kan neih tikah kan hawile zong nih rak kan bawmh cio mah ca khan si. Siseh kan lawm tuk. Atu lio kanmah Chinmi nih kan buaipi ngaimi kan problem tel kan ning law Palewa kan miphun harnak tongmi kong hi a si. I kai cawlcanghnak nan neihmi cungah khan kan miphunpi zong nih an rak i lawm cio lai ti zumhnak ka nei. Hi kong he pehtlai in rampi pakhat ne in siseh cun nangmah na pumpak ne in ti kan miphunpi an tuar innak kong he pehtlai in zeitindah na hmuh ning na ruah ning na kan chim kho la maw? Aw, kanmah Palewa kan ti zongah Mindat kan ti zongah taktak cun Laitlang cu Laimi cu kan si dih ko cu mu. Chin timi chungah kan um dih ko. Sinain kanmah Laimi chung zongah bianabia Mindat le Palewa cu dangpi khin kan ruah tawn hna. Asinain si lo taktak cun chungchuak taktak unau pakhat kan si tikah anmah harnak an ton cu kanmah kan ton si ve ko. Mah ca hin ka dang ram kip i ummi zong hi nak hin kan unau tuarnak vialte hi i hrawmpi hna usih. A dang zeitin tele a dang kanmah he aa pehtlai lomi Kawl pawl hmanh nih maw tampi zaangfahnak in bawmhnak tampi rat tikah kanmah Laimi zong kan unau chungchuak bantuk an si tikah hi zawn te ah hin lungrual tein kanmah Palewa Palewa ral nih a ṭhih hna bantuk khan Hakha Thantlang zong kan ṭhih ve ko timi kan i khat mi kha pakhat cio pumpak cio nih thei hna seh ti ka duh. Cun ral ral ti tikah keimah cu ka va tong lo nain atu hmanthlak te hna kan hmuhmi ah zaangfak tuk an si. Kan i Rengkun te hna ma COVID kan ṭih kan ti kan chuak lo. Asinain anih cu ei awk taktak hmanh kha an tlam an tlamtling lo cu mu facang ei ding hmanh an nei lo cu mu kha bantuk te hna si tikah zaangfak tuk an si. Zeihmanh ka tuahpiak khomi hna cu um lo, sinain thlacamnak le zeidah ka tuah khawh lai timi, zeidah an ca herh lai timi tu kha cu keimah tuah khawh tawk te cu ka va tuak ve lengmang i atu in chim ka duhmi cu kakip ramkip i ummi zong Palewa i a tongmi Laimi unau hi anmah harsat hi kanmah harsat he aa khat ko unau sem ti khat kan si tikah daw hna usih. Atu kanmah nih kan ei ding te kan va cheuhmi hna kha mah kha dawtnak si ko. Kanmah nih a hleihluat pi rawl rawl kan i cu oi hnih ma kan ei oi thum ma kan ei asinain anih cu rawl kheng khat te hmanh kha ngakchia pathum pali te nih an i cu an ei cu mu. A dang meh cu chim lo. Nai hun hna cun an ti kan va hlut mi ah khan chiti te hna kan hlut hna facang te hna kan hlut tik hna zei an ti cun atu hi harsat mi hi an tam tuk tikah an ti chiti hi cu an kanmah ca a herh tuk lo facang facang te hmanh hi kan ei khawh cu kan i lawm tuk timi kha an chim tikah ka lung ṭha lo chiti taktak ei hmanh khi chiti nakin kanmah ca facang man herh deuh an ti ti duhnak cu chiti um lo zongah facang te kan ei khawh khan cu a za ko ee an ti duhnak a si tikah ngaihchia tuk an si. Ka dang ramkip ummi zong atu mah interview zohmi zong pakhat cio Laimi tampi bel kan um ko cu atu vawleicung pumpuluk ah Laimi kan um lo nak um ti lo. Mah vialte nih cun dawtnak tein i bawm hna usih ca a tampi pei anmah zong nih khat ca ma silole zing khat ca ma raw ei awk te an an nunnak te aa pe lai cu mah lungthin te kha nei hna usih. Bianabia thla kan campiak hna lawng ah za lo kanmah pumpak te nih kut hrim va chanh kha a hau timi ti kha chim ka duh. Siseh kan i lawm tuk. Uh, Palewa kong kha cu mah vial ka van si selaw hla kong ah te miphunpi nih kanmah Chin miphunpi nih lam hmaisa ah kan ngei chimmi kan pakhat na si. Hihi kanmah nih Chinmi nih kan um thar ngaimi a si ti kha van chim hmasa ka duh i. Cu Bethlehem hla hi atu lio ah hla nai ah naa chuahmi um maw? Cun a chuah ding hna nan nei maw? Aw, hla hi nai ah khan Ṭetanta timi khan Sia Sangpi nih a ṭialmi a Phiu Yawng timi hla fungkhat te kha Kawl Kawl titoih puai hlan ah khan makha online streaming pakhat ka thlahmi um. Cun keimah hi pumpak in gospel song kaa chuah rih lo i mah tikah hla fung 12 ka tuah ciami um sinain atu cu kaa chia rih ko. MV he audio he ready in um ko cun love song pawl zong ka tuahmi um ko na atu cu zeipaoh kha atu COVID ruangah cun zeipaoh kha ka tuah cia dih ko na vei ka chuah rih lo. Siseh. Uh, uh, nai na chuahmi kha CD in siloin tikhan YouTube ah na ṭin cu ti. Uh, atu hi kan uh, zeiti CD le CD in chuah timi khi um sasai ti lo e. E, hi kong te in te nangmah ta zeitindah uh, zei hi khoi hla a thar ka hei chuah law khoi kan dam mipi pawl nih kan rak ngaih kho la kan rak zoh kho la. Oh. Atu kan hi cu keimah hi tuahmi hi Kawlram lei cun Ṭetanta application khi mah khi um i Facebook page zong an nei cun anmah application zong nih mah application te kha nan phone ah sile download nan tuah ahcun Ṭetanta i ummi pawl kha rak chuak lai mah ah khan Sungtin Par tinak zawn te kha anmah he cun hmailei zong ah pehzulh in rianṭuan cu kaa tim mu atu tiang cu anmah he rianṭuan kha vei a tlamtling ngai cun Kawlram lei cun Duke zong khan hla pawl maka zong khan chiah kaa tim ve ko. Atu na chim bantuk khan hmailei ahcun DVD hei ti audio hei ti na CD te hna kha cu a tlau lei atu khi zei paoh hi chan tiluan bantuk khan kanmah zong nih zulh hau ve caah online zong in hla te hna cun bianabia kha bantuk tete kha ti anmah tu tuah ciomi bantuk kha cu tuah ding kaa tim ve ko cun hmailei ahcun Mah ṭetan ta khan a tam deuh cu chuak aa tim. Siseh kan i lawm. Um, atu kha gospel hla zong kha na van chim pai. Lai hla in siseh cun Kawl hla in tu gospel hla hi album naa chuahmi um bal cang ma? Mm, keimah lawng cu kaa thluah bal rih lo. Bianabia Kawl hi cu ti Kawl gospel song hi cu a tam tuk. Bia cun a cheukhat bu kip nih an tuahmi zongah fungkhat hei ti cun duet song hei ti bantuk te hna cu a tam tuk ko nain keimah pumpak in kaa chuahmi cu um rih lo i atu mah te kaa tuahnak hi kum hnih kum thum cu rau cang. keimah tein pumpak tein keimah thazaang ah taktakmi hla pawl maw kha bantuk deuh kha ka thimmi si fung 12 cu si lo cu zeitindah YouTube in ma ka tuah hnga silole Jukes in ma ṭinṭan tan ma ka phiat le ti kha cu kaa fiang rih lo zei paoh cu ready tein um cang ko. Siseh. Si hlan ah tun mi paoh hi te hlan ah chuahmi paoh hi zei bantuk band he dah tam deuh rian nan ṭuan ṭi? Atu kei hi ka ṭap a hlan lio ka rak chuahmi pawl kha cu band a tling dih ko. Ya ti cun Lazy Club um, Emperor um, cun IC um. Atu hnu ah cun atu Doran Music Band mu kanmah Laimi a kam te pawl, a van te pawl nih telnak. Doran hi cu kan hawile zong a si tikah anmah rianṭuan hi a tlamtling ngai. Music house le kan hawipa Mungpi studio si tikah zei paoh hi hla zong kanmah nih ah mati deuh cu kan duh hei ti te pawl zong khi anmah nih ṭha tein a kan tumpiak tikah a tlamtling ngai i hmailei cu anmah he deuh hin tuah kaa tim. Nain ka rak chuah ciami pawl kha cu band pawl cu tling dih ko. Dream Lava um lai, Emperor um lai, IC zong um le maw tling dih ko. Nain mixing te hna mastering te hna hi cu Chief Sam Mong tuahmi hi ka uar bik. Siseh, pumpak ka uar mi kha tu na cun van chim le law cang i. I an pen ning khin ti atu Lai mi zong cu music lei in kan ṭhangcho cuahmah Chin mi zong cu ti atu kan ṭhangcho cuahmah tikah khan an hnu ah khan tuah ding tete kha hla kha thar a thar a chuak ding kha tampi ti nang si cu. E he kong he pehtlai in Kawlram a thiammi kha hman an hau hnga. E hi mi an mah mi a kan a hmangtu ding caah khin nangman ta zei bantuk hi dah an ṭha deuh cun atu Laimi nih siseh Kawlram i a min thang ngai tiah kan theimi cu IC khan si cu ti tunai na van chimmi kha e anmah band hi teh zei a dang band he aa dannak zeidah a um i zei ruangah dah hi tluk hin an min thang tiah nangmah pumpak kan na ruah? Zeipaoh tuah kha te music band pakhat si zongah a biapi mi cu teamwork kha si. Ani cu anmah an rian cungah cun zei kan ti le khi lawba an nei duh duhfahnak an nei dih mu anmah bianabia guitar tumnak si cun bianabia pakhat ne ma cu tum deuh cun ah ani tummi kha a line tam deuh kei zong ma cu ka tum ṭhan lai hei ti bantuk khin atu tiang khi anmah le pakhat le pakhat khi an rian kong ah cun zuamnak an nei rih cun bianabia guitar tum thiam tukmi kan upa Sia Chit kan timi hna cu amah hi cu Kawlram ah cu a thiam bik ti cu kan ti. Atu tiang khi a simh kho lo. Atu tiang ka bau peng rih zei paoh cawn ka hau timi thinlung nih khan amah hi tampi atu tiang min thannak si cun kum 30 tiang an ben hi pakhat le pakhat ben rawh lo tein atu tiang Kawlram pumpi zong ah atu tiang a fek i hmunmi an si cu mu. A dang cu band tu cu an rawk lo asinain minung te hna nih thleng. Na nih tu cu minung zong an i thleng lo band zong tu tiang rawk lo tein um i hi bantuk kum saupi chung i an hmunnak hi cu anmah an rian cungah duhnak an nei cun anmah le anmah zeitik hmanh ah kan thiam tuk kan za tuk ti lungput an nei lo i zeipaoh kan herh dih zuam kan herh dih timi thinlung put ruangah atu tiang hi an min thannak khi si ti ka ruah. Atu chan pawl tu cu rianṭuannak belte ahcun atu ka chim bantuk khan Roran si zongah Dream Lava si zongah atu chan hi cu zeipaoh hi seh in tuah ngah dih tikah chan tiluan khi ti bianabia ai Ein cross he tuah ka duh tuk ko sinain ka hngah ding kha a caan saumi kha ka hngak kho ti lo i kanmah he zeitindah rianṭuan dingah zei bantuk minung dah a rang deuh lai zei bantuk dah kanmah he sinpi lai ti bantuk kha kan tuak pah tikah atu chan ah cu a rang deuhmi kha kan duh tikah ti kanmah zong cu Iron Cross thengtheng ti kha cu a si ti lo. Atu cu khoika paoh mino zong a thiammi an tam tuk cang tikah zei bantuk minung dah rianṭuan ah a sinpi timi tu kha kei keimah pumpak ca ka ti bia mu kei kei tu cu mati tu khan ka kal cang. Yeah. Biapi ngai ve cu te tu chan lei in te si ba. Hlan ah chuahmi a tam ngai cang e hlan na sami a tam ngai cang e. Hi vialte chungah hin nangmah pumpak in hla na phuahmi na phanmi um bal ma? La ka phanmi hi oikhatte oikhatte me ne bi la timi Ka rak chuah lio kha mah fung khat te kha ka ṭial mi si. A dang ka ṭial mi khi cu ka vun sak ni khi ka ning zak e. Khi vei cungah phan taktak lo. A ca lawng in tang. A ca lawng in tang. A si hrim. Hi hnu a dang bia hin teh atu cu fa he zong na hei si tete minung cu chim ko si lo e mipi sinah cawlcangh kha na herh deuh cang ti cu a fiang e. Inn i caan hman pa in hei ti bantuk ah teh phan hna naa tim ma? Zeitin eh? Atu atu hi hnu a tangmi ah hin teh hla hla ṭial le hla phan hna i timhtuahnak na na ngei bal maw cun na ruat bal maw? Ṭial ding hi kaa tim pah lengmang ben bia sinan atu atu kanmah cu kanmah kan kan kum ne bia chim ve cang e mu kan ngakchia liam bantuk duhnak kong hna cu si ti lo e bia bia nu le dawtnak ma se lai si lo le Pathian hla ma se lai hei ti bantuk lawng kha si khi hlan kan rak sak tawnmi bantuk love song te hna khi kum 18 kum 19 hrawng kan rak sakmi bantuk kha cu si ti lo. Ka lungthin cu hla ṭial hi kaa tim lengmang kaa tim lengmang na atu tiang cu ka ṭial taktak rih lo sak lawng a sa rih ko hi. Tunai cu na ṭialmi kha kan ning pa na ti cu te kan si. Asinain hei ṭial taktak si selaw tu zong cu na ṭial ciami zong cu pakhat cu hei um cu mu. Na ṭial na ṭialnak ding ah hin a melody hi maw a biapi deuh a bia dah a biapi deuh tiah na ruah? Si si si. A cheu atu hi hla zong cu fungkhat lak lo in ka ṭial dih lomi cu mah ruang hin cu bianabia verse ka dih i chorus kal khi ka thiam ti lo. Ye ti cun guitar tum kha kan thiam taktak lo tikah mu theory kan thei lo kanmah cu duhnak lawng khan kei cu hla sami ka si tikah a melody kha keimah khan khi hla ka sak ba khin ka tuah pah mi khi si tikah bianabia chorus ka verse kha ah a pahnih ka vun fonh tik khan hla fung khat kha si ti lo fung hnih hrawng khan aa chuah ṭhan hoi mah ti khan a pehzulh in zeihmanh a dih lo nan mu zei paoh hlasak zong ah art timi ahcun a biapi mi cu maka kan thinlung te si ko kan thinlung te si zei paoh thiam tuk le theory zong a biapi ko theory zong a biapi tuk asina theory lawng zong a za lo Kawl sin kan chim cun guitar kan tuah zong zei paoh kha yota mu te kha mu mah ti kha hau e kan lungthin dihlak in tuah kan duhmi taktak te kha ah ma ti cun ka tuah le ma cun sile mah nak khan ah atu hrawng cu zeidah kan thinlung chungah um timi hika zawn kan ruahmi taktak te kha kan lungthin taktak te kha kan kut kan ṭial khawh kan sak khawh cun mah kha art si ko tiah ka ruah. Siseh. Atu ah guitar tum kan thiam taktak lo na van ti le. Atakam e hlasa thiam pawl hi cu music lei cu nan lung ah a lut ti ti khin a tlangpi in kan hmuh ning hna si. Hlasa si loin si lo le guitar cu ka thiam lo na ti i a fiang cang. A dang ta thiam mi na ngai mi um ma music ke pehtlai in? Ah khi cu music he cun zeipi zei ba ka thiam mi um lo sinain Pathian nih a ka pek ve. Bianabia an tummi an pal cu ka theih ka hna nih. An tummi an pal cu ka theih keimah ka thiam ma cu la ka thiam lo asinain tlawmpal te pal zong ka tlaih khon. Ka thiamtu lei pungsan in na kal i Kawlram zong ah biakhiaktu na ṭuan lengmang, Laitlang zong ah na va ṭuan i biakhiaktu na ṭuannak ah khin zeidah a har bik tiah na ruah na tawnmi thil ah? Minung cu bantuk kan ṭuan cun minung 100 bia kan duh lai tinak si lo. Minung 100 an um cun minung 50 nih kanmah kan timi kha an duh cun kha za ko. Huatu zong um lai, duhtu zong um lai. Kha kha cu tuan tein i timh cia si ko. Te atu hna cu social media chan si tikah comment pakhat te cung ruang zong kha lung va fah pi awk ṭha lo. Atu cu Facebook minung pakhat zakhat zong an nei kho cu mu ma tikah comment te hna a chiami a ṭha lomi cu kei ka ca cu zeihmanh si lo. Siseh, hla kong he pehtlai in atu kha Lai hla Laimi nih Chinmi nih an chuahmi ah khan tampi na sak cang i na sakmi hla vialte lei lei khin te Lai hla chungah khin Lai hla chungah khin Pathian hla in pakhat cun love love song in ti kan ning la ti duhdawtnak hla in pakhat na sakmi chungin pakhat ve in zei bantuk hla khi dah na lung an ton ve tu tiang ah na van ruat ah khin aw mah hla cu mah ti kha ka philh kho ti lo ti bantuk kha Kha bantuk cu sawi cang i ti. Lai hla a hlan ka rak sakmi pawl kha cu kei nih Lai hla sak cu ka rak thiam lo, ka rak thiam lo te le ka aw he aa tlak tuk lo. Atu ka ngaih ṭhan tik khin a hlan lio kha cu aw kanmah kan min a te rak um lio ah Sungpi pa nih sakmi si ti an rak ngaih i si ko. Ka ngaih ṭhan tik khin ka baumi ka herhmi khi tam tuk, ka aw chuah dan te hna, ka palhmi te hna khi tam tuk. Atu zeidah ṭha bik timi ka ka ruatmi cu um lo na ah mah lio kha ka sak dan ka zawn bi cu ka palh hei ti bantuk hrawng lawng khi mah phung kha na ma ti deuh cu ka aw rak tuah ding sana yam ti pi cu aw ka chuah hnga ka aw chuah dan pi cu zei dik lo hei ti bantuk hrawng lawng khi si. Ka lungting bikmi cu mah Parkhat Tlan timi keimah single album kaa chuah lio ah Lai hla maw Sia Herh Lian nih ṭialmi vialte ka rak chuah bak ah chung i ka hla tete kha maka cu ka lungtling keimah zong nih mu hlan lio zungzal in zungzal tiang kha cu mipi nih an rak duh tuk. Mah lio kha cu Lai ṭephil zong a rak tlawm ve, cun dawtnak thilri hei ti bantuk chung i hla paoh kha cu ka rak sak ko nakin ka rak sak dan kha tlawmpal te keimah ka baunak tampi um tiah kaa hmuh. Sak ka duhnak ka thinlung lawng ka si, theory in cu tampi ka palh. Kawl hla zong mah bantuk cu si ve ko. Hla kan rak sak ka hin first series ka rak chuah lio, ko Cawng le ko ka rak chuah lio ah khan ni hnih chungah mah series chung vialte ta kha ka sak dih tikah sak ka duhnak pi lawng kha si ka ngaih ṭhan te ken khi ka nih chuak to ngakchia lio aw te kha cu tang ko nan mu amah lio te mat kan rak sak ding sanan ka palhnak hi ka hmu deuh. Cun a cheu hi cu kanmah nih kan duh ko nain mipi nih an duh lomi zong um. Kanmah nih kan sak i ah mi cu mipi nih an duh bal lo kan timi zong khi mipi nih an rak uar ngai i shu te hna kan hal lengmang mi hla te hna um bantuk khi si. Zeitindah mipi nih an duh lai timi tuah thengmi cu si lo na a caan ahcun keimah ka duhmi le mipi duhmi zong aa lo lo. Kan ruah lo mipi hla pi zong kha a va pauh ko. Oh. Siseh, atu kha kan chim cia bantuk fa zong san hei ngei cang i hi hnu ah hin cun cawlcanghnak kha har ngai. Sinain hmailei ah hin teh hi ti bantukin Lai music a ṭhangcho cuahmah mi Chinmi sinah khin cawnpiaknak hei ti bantuk a si lo le music he aa pehtlaimi maw nangmah nih na chimh khawh dingmi hna khi chimnak hei ti bantuk teh timhtuah lam hna na ngei maw? Mah bantuk kha ruat bal maw? E cu tulai ka chim bantuk a si cu kanmah hi ti kei cu Pathian dawtnak in hlasa mi ah dekin tala hlasa nak pawcawmtu dirhmun ah ka ummi hi ka thiam ruangah si lo, aw ṭhat ruangah zongah si lo, Pathian nih laksawng ka pekmi si. Ticun kanmah chan lio hin hla tu zong hi bantuk hin social media zong rak tam lo. Keimah zong aw ṭha bik ka si lo sinain keimah hi ningzah hei ti bantuk hi ka thiam lo. Hi cu biakinn ah hla kan sak lengmang tikah mipi hmai chuah lang hi ka ning rak sak lo i ka rak sak sawsawh tikin zeitin Pathian nih thluachuah a ka pek ruangah hi dirhmun ka phanhmi si. Ka thiam ruang zong si lo, ka ṭhat ruang si lo, zeihmanh tum zongah ka thiam lo. Guitar tum zongah si ko the aa pehtlai mi lawng ka thiam. Cun theory lei ti zongah bianabia harmony ti zongah ka hna in ka theih sawsawh mi si, ka hna in ka theih mi si. Zeihmanh hi theory taktak in ka cawn i ka thiam mi a um lo. Pathian nih pek mi si tikah khi bantuk mi va chimh ding khi cu keimah le keimah zong kaa ngamh lo, ka tlamtling lo tiah kaa ruah. Asinain hmailei pi tiang hlasak cu kei ka ti lengmang cu aw hlasak rian hi cu ṭha tuk mu, Pathian mah rian na ka pekmi cu kaa lawm tuk i ti cun bianabia sungtin hlasak ding ah bianabia maka cu show mi rak kan sak piak ti zongah ah kaa menh lo, ka sa kho lo ti ni ko ho nih na sak lo ruangah ti he a kan en chi a kan bei chi zong keimah nih ka duh lo ti kha ni ko e. Mah rian nih pawcawmnak rian Pathian nih a ka pekmi kaa lawm tuk. Cun rian timi cu zei paoh hi pawcawmnak rian paoh cu a rak har dih. A hlan ah cun hla kan sak ah kan i nuam a si nain nifatin te kan sak. Cu tu hin ah cu atu kum 19 hla ka sa i ti atu kum 20 hla ka saknak kum 20 si cang cu mu. Maka chung ah hin tlamtling tein bianabia appointment ka lak ciami cu zeitik hmanh ka hrawk bal lo. Tu tiang ah tlamtling tein Pathian nih sak khawhnak ka pek. Mi keimah ruangah si lo, Pathian nih damnak ka pek ruangah si. Cun keimah hi ka ngakchia lio tangkua tanghra hrawng hin cun ṭhawnsal ka rak nei i ka ka hrom hi a puar lamang i nan hlasak aa thok bak in hi bantuk orfahnak te hna cun a dang zawtnak ka rak neihmi te hna kha mu pakhat man a tlau dih. Atu tiang pehzulh te hna ka sa. Cun. puai a zi mi ah zeitik hmanh ah bianabia aw timi hi cu kan hrom te hi a nem tukmi si tikah a linh tuk zong ah ṭihnung, a kih tuk zong ah ṭihnung i hi bantuk ah kawl fak ka sa kho lo hei ti bantuk hi ka tong tuk bal lo. Mah kong hi na biapi in Pathian sinah kaa lawm. Cun atu tiang ka va le zong nih cun ka nu le ka pa zong nih tha kan pek i mu atu zong si ko ka fale zong nih tha kan pek. Ka fapa nih timi belte cu ka nu nang cu mu hla na sak ah khin na au tuk le ka ning zak tuk hei ti cu. Ka nu ia nang cu na au tuk ti si lo. Kei cu ka au mi cu a niam cu ka la kho ve ti lo cu ka ti. Khi bantuk nak hin a ka ti ve cun ka fanu te zong he keimah bantuk hin hlasak ti hi duh. Cartoon YouTube chung i cartoon tete cun hla ngakchia hla tete hi fungkul 30 hrawng hi ngah ve mah he. Cun ka hla tete hi a ngahmi nih kha um pah ve mah te hi kaa lawm ngai. Cun atu ka fapa belte hi cu ani hi piano tum piano tum i kanmah bantuk si lo mu ngakchia tein kani cu kan ngakchia tein Laitlang ah chang cun aa ṭhial i kakip ah nu le pa hi cozah rian ṭuanmi an si tikah zeihmanh tlamtling tein zeihmanh kan rak cawng kho lo. Mah tikah kan fale chan ahcun mah he nan paw nih cawm lai ti cu si lo nain music lei zong thiam lai cun zei poah maw music thiam cu khoika poah ṭha cu biakinn ca zong hman khawh si bianabia minung pakhat le pakhat pehtlaihnak ah a ṭhami si tikah ka fapa tu cu piano kan cawnter. Tu hi kum sarih si cang. Hmailei tiang zongah ka sak khawh tiang sak ding kaa tim ko. Oh, siseh kan i lawm tuk. Eh, tunai khan lai kong ma khan van chim pa eh. Ah, tunai cu piano zong hei tum pa na fanu le ma hla kha van ngah pa ve tikah khan aho hin dah na kine an zulh tu a si te hnga tiah nau nih tu tiang ah khan he ruah. Ah, a taktak cun ti hlasak timi hi Anmah chan ahcun hla an sa lai, ka ke nih rak ka zul hna seh ti hi cu ka duh lo. Kei a biapi siter ka duhmi hna cu bianabia ca thiammi ca lei ah maw ca lei tu hi uh, an lung ah um deuh seh ti kan duh. Ia ticun hla te kan sak taktak tik rian kanmah rian ṭuanmi kan theih tikah hin uh, a har tuk. Ka fale cu bantuk rian hi ṭuanter khi nu le Nu le ca cu ka siang hna lo. Anih tu cu fimthiamnak ah paw cawm te hna seh ti ka duh. Na ka fanu tu cu atu ahcun lam le kui le hlasak te hna duh tuk lam hoi na cu kei hi ka thiam lo tuk amah thiam deuh cang. Kum kum hnih. Kan van kir ṭhan te lai hla kong lei kha tlawmpal van kal ta rih ko ko si law. Laimi nih Chinmi nih ti zei ruang bik ah hin dah kan theih i zeitindah kan theih ning a si? Cun zeitindah na Kawlram i na min a larnak cu interview tampi zong an hei chim i kan hmuh. Asinain Laimi hin nihin Lai Chinmi nih kan ngeihchunmi suro pakhat Kawlram i hlasak thiam pakhat a si tiah an ka cohlan tiah an ka theih tiah nangmah nih naa ruah. Mm, um, mah cu Kawlram ah bianabia Kawl nih an ka theih hmasa tiah ka ruah i cucun kei hi Laitlang Laitlang lei hin 89 khan Laitlang kan um ti lo kan i ṭhial mah dih khan Laitlang kan um ṭhan. Tanghra kan awn hi kan i hi ka pa hi Karen ram ah rian rak ṭuan i palek rian rak ṭuan i maka in cun tanghra awmi kan si. Mah dih cun ka pa pension lak in kan i hi Rangoon ah khua kan sa. Mah in khan hlasak hi kaa thawk i kan inn pawng hi hlaṭialtu minchittu a umnak an inn te si. Chawmyawng pai khan cu nan theih bang in pakhat le pakhat aa naih tete um i kan i chung i hlasak kan fuam dih. Ka ṭapa tu Bawi Min Lian kan timi zong kha ani hi a au peng hla a sa peng keimah tu hi amah tluk ka sa lo nain a pawng in ka rak bawmh ve ka sa lengmang ve. Kan inn pawng hrawng cu an hna hi chin dihlak kan rak tuah hna i Amah nih cun ah na, na aw he phundang te si eh bianabia hla tephil te hna kan tuah cun kan ṭheh ve te lai ti khin hei ka ti. Mah thawk te cun uh, hlasak khin ti amah hmang in cun Pathian nih amah hmang in cun hlasaknak dirhmun a ka phanhter i mah hnu khan uh, hramthawk bik an theihmi cu aw ka min cu theih lo awk ṭha lo cu mu ka min cu Sungtin Par ti cu si cang i Lai min cu si mah khan an ka theih. Eh, aw Kawlmi he Kawlram theih khi cu zapi va theih si ko i ti. a zei hla bik ti cu um lo nain Naung Cu Le Ṭahnin chung i Dam Didi timi hla nih khan makha cu Kawlram pumpi theih ding i mah hla ti lawng kan si. Siseh, atu cu Kawlram in matakhan an theih cu te. A voikhatnak Laimi nih aw ṭha suro kana ngeih tiah an sawmnak an sawmnak kha ti la maw an theihnak tiah mah mah ruang te ah khan mah na theih si lo le zeitindah Laimi nih hin nei tiah na cohlan an ka cohlan tiah nangmah nih naa theih ning. Nang ka cu ka u hi taktak cun Laimi nih uarmi awtluang si lo ka u hi. A hlan lio na cun keimah bantuk aw hi cu hlasak ding ah an rak thim hna lo. Ka aw hi a pin zong a pin lo zong ah bantuk kanmah chung pawl hi kan or a pit pah mi khi lo dih maw. Kanmah Laimi mipi nih an theihmi kha cu lungtling te ka dawt mangṭha timi kha le mangṭha timi hla ti kha mah hla ti kha zeitele mah hla ti kha an uar. Khoika paoh mu keimah ka sak lo zongah ka kip i bianabia show tuahnak te hna zongah lungtling te ka dawt mangṭha timi hla te kha cu Laimi nih makha cu Sungtin pa nih sakmi hla si tiah an ka theih tiah ka ruah. Si bak kan lawm tuk. Eh, mah okay, mah ro mah hla chungah te khan van lut ta. So mah hla na sakmi kha mino te zong nih keimah ṭhi zong nih khin kan rak thei ngai mu. Mah hla na sak ah khin zei bantuk thinlung in dah na sak timi tlawmpal na chim kho la ma na ti ma sa ma tein. Mah hla kha cu taktak cu pa hla si cu mu. Atu atu Pu Ral Lian Thang kha amah nih khan a ṭial mi si. Taktak cun atu atu ka upa Bawi Min te pawl khi sak ding ka si ka keimah kha le mah hla mah ṭephil chung kha khumh kha sakter khan ka duh ve. Hi cu kei zong kha Kawl hla ka sa i tlawmpal ka min an kan theih cang tik khan mah tik khan keimah nih khan pa hla bik kha keimah nih ka hei sak i rock tu kha cu zei mut dah ka ṭheh le timi kha cu khi herh tuk lem lo keimah ka sak tawnmi mut kha si ko i mu kan hei sak tikah khi a dangpi zuam tuknak khi cu khi ka nei lo na khan Lai hla cu rock cu tlawm cu mu rock cu tlawm country tam lai pop a tam lai sana rock a tlawm tikah maka ṭephil chungah cu mah hla te khi mipi nih uar bia ma chuah ve ma kha si na a aw tu cu keimah chia mi ka Siseh, ka lawm tuk a na van chim i na hla sak na awt na le cun na min than nak ti pawl zong na van chim i a tak ahcun Pu Bawi Min Lian tu kha lar deuh ding si na te nang na van chawh khen ti si te. Atu chung he kan huam dih ti cu ka pa zong he hla cu rak sa lo na hin Khoika kan um paoh ah ka pa nih hin cassette te hi kan i ṭhialnak paoh cassette pakhat te hi cu kan rak neih peng i maka hin hla ngaih hi rak huam tuk i mah kan rak ngaihmi pawl kha kanmah ca cun maka rak ṭha tukmi si. A biapi cu ka pa hi hla a fuam cun atu Pu Bawi Min Lian zong cu hla cu a huam tuk cun atu ka tunu Marilyn tiang khin hlasak hi kan huam. Bianabia solo kan va ṭuan lai tinak khi si lo na kan chung dihlak kan hla ngaih le hlasak khi kan huam. A si bak kan lawm tuk. Atu kan ah khan nan cawlcang lengmang mi Kawlram chung in na hawi le te he ti Five Sister ti ma si? Ah, the Five. Ya, o mah te kha. Mah he pehtlaih in khan voikhat kha concert nan tuah cang cu mu. Si ko. Si si. Zeitin kha nan nei? Oh, The Five timi kan tuah ani kan u keimah nak cu ka u le lawng te si keimah a dawt zong ka dawt ve tikah ah kan i aa lo lo mi te hi kanmah te thazaang kan chuah hna le kan tuah hna le kan ti tikah amyota zai yong mu atu cu um ti lo national theatre ma ka khan kan tuah i kan kan concert te kha mipi nih theihmi le duhmi si zei te le lehma zong hi an ting lo cun nain Mandalay Mandalay Five Lady tu kha cu ka u le pahnih nih tel lam kha cu kanmah nih tuahmi si lo i adang show tuahmi contract pawl tu nih kanmah khi kan hong i kan tuahmi si. The Five in cun hmailei zongah a caan aa hlat deuh tikah maw bianabia hla te hna chuahṭi hei ti bantuk cun concert te hna tuahṭi hei ti bantuk khi kan i tim. Kan i timmi cu atu cu kan lung chung lawngah um rih a taktak cu kan tuah kho rih lo nain hmailei zongah tuah ṭhan ding kan i timmi um ko. Siseh kan lawm tuk. Atu cu na chungkhar kong kha te tuan deuh zong kha kan lut hrut mi te kha tlawmpal kan van chim pah mi kha. Atu kha fa pahnih na ngei cu. The Hakha Chin, sorry, Hakha Post ah khan interview na tuah nak khan nau fang tampi hrin ding na ti na chimmi kan hmuh. Nangmah ta hrin na tim, ngai na tim. Ah, ba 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 pahnih pahnih pahnih. Zia cu nu pakhat pa pakhat an si tikah te atu cu kei mi hrin ka duh mana 40 40 hrawng kan luan cun a tlamtling te lo cu mu fa ka neih ṭhan i ka fale nih ka pi tiah ka au sual ti ka fa atu ka neih mi pahnih te tu hi a biapi cu ka im zong va ka neih mi zong ka tlai zei paoh kha hla ka sak ti kha zei paoh ka rak tlai cu mu mah tik cun nungak pawl kha chim kan duhmi hna cu a pyu ci saupi ṭuan hlah aw kum no deuh ah ba nei u mah lawng ah silo cun kei mi atu hi upat nu si tikah ka fale ka zoh hna khin a dang kanmah ṭhi cu van nei fan nei tikah tu an fale an i ṭhi an i nuam tuk cang cu keimah ka fale tu an ngakchia tuk rih upa pa te hi atu May thla ni 30 ah hin kum sarih tling lai cun a nau nu te hi May thla ni 30 ṭhiamṭhiam ah kum hnih a tling lai ani unau hi an chuah thla zong aa lo an chuah ni zong aa lo. A si bak aa lo dihmi cu khuaruah har ngai si te birthday tuah zong na ta ngai la cu. A si bak kan i lawm tuk. Mah music kong he pehtlai in na cawlcanghnak tete ah hin a lenglei cun a chuak lengmang va si kaw. In nau hi ho nih dah an zohpiak phian tu tiang ah maw? Aw, atu bantuk rian ka ṭuan khawhmi hi a biapi cu ka nu ruangah a si. Ka nu hi atu kum 70 le kum hnih a luan cang ko na. Atu tiang Pathian nih damnak pek i atu ka fa a niang nu te zong hi ni 40 le ni nga hrawng cun khual ka tlawn tak cang i ka nu nih rak zoh cun siamah te nih ngakchia deuh lio kha cun zoh a kan a kan zoh piak mu. Atu kum khan hnu khan cun siamah te zoh zong hau ti lo. Atu kan nau le inn i ummi rian a kan bawmtu ka nau le tete nih ṭha tein rak zoh khawh. Cu amah zong hi aa tuah thiam. Cu a pi hi cu zei paoh ah ani hi siamah te nak khin aa thenhhlimh deuhmi si. Keimah le keimah nak hmanh nih a pi nih a zohmi hna i keimah zong ka hna ngam deuh i ticun ngakchia pawl hi thiang tein na tuah hna zei paoh hi rawl rawl zong amah nih tuah piak dih hna cun hnuk te hna amah nih tuah piak dih hna zei paoh hi ka nu ruang hin si ko biapi in ka nu cungah kaa lawm. Ka nu ruang ah hin atu tiang he zeihmanh hnangam tein rian ka neih cun a leng ka chuak i rian ka ṭuan khawhmi si ko. A si hrim kan i lawm. Atu tiang na fale kum sarih le kum nga eh sorry kum hnih te. Kum thum. Zei holh dah chungkhar ah nan hman? Kan hmang kan hmang. Ka fapa hna cu la holh ti hi thiam tuk e. A thiam lo kan timi te zong he kan thiam khan dih. Mah zong hi Lai holh ka fapa nih thiammi tu hi cu a pa ruang a si. A pa nih hin La holh in a chawnh lo cun a chawn duh lo i a pa nih a chawnh peng i mah ti khin atu tiang he cu Lai holh he Kawl holh he a pahnih tein a hman khawh. Seh kan i lawm tuk. Atu kan theih ning ahcun lunglung nu tiah na hawile zong nih na auh ti kha si. Lai holh he kanmah Hakha he nan dirpi ngaingai tunai zong cu na van chim i chungkhar dirhnak ah hin Kawl lak ah a cawlcangmi nan si fawn tikah khin zei ruangah dah Lai holh te theng in na chawnh na chawnh hna i zei ruangah dah Lai holh te na fa min te an auhnak a si? Oh, mah cu ṭha ngai na ka halmi cu. Cun Laimi cu minung kan tlawm tuk cu maw? Cun ka ruah lam i Laimi kan si tikah bianabi American phanmi zong, Norway phanmi zong, Kawlram ummi zong Laimi timi kha cu kan i thleng kho lo. Laimi cu Lai kan si ko. Miphun tlawmte, minung tlawmte kan si ko nain khoika kan phun Mirang ram kan um zongah Mirang kan si lo, Lai cu Lai kan si ko. Rengkun kan um zongah Laimi cu Laimi kan si ko, Kawl kan si hlei lo. Mah tikah kan holh, cun kan holh le kan ca hi cu kanmah nih kan i uarpi lo cu kan fale nih cun uarnak a hlat tuk cang cu mu. Si tikah atu Rengkun zongah kan fale la holh tin kan chawnh tik hna mi hmai te cun Kawl hmai zong la holh ti kan chawnh tikah ah kanmah zong nih khi a thlum a thlum khun ning ka theih. Ka fapa nih Kawl holh ka chawnh mi nak la holh tin ka nu a ka timi keimah ca a thlum khun kha bantuk khan a si le ti ka zumh i hramthok tein ka nu ka nu le ka pa cung zong kaa lawm. Kan i tangli hrawng in Kawlram kan rak um i mah lio hin Kawl holh hi kaa rak ziak tuk, kaa ziak tuk i inn ka phanh hin la holh an ka chawnh zong Kawl holh in pak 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 ti leh ka hmang i mah lio ka nu hin a rak kan sih lengmang. Kawl holh kan chim cun mah ti khan la holh kha kan i zuam i kan chim tikah inn ah khan la holh kha hman thai si cang. Atu bantuk atu atu keimah chan zong khan ti ka fale aw Laimi an si ti cu hmailei ca cun an thei sual le lo. Laimi sinak cu Laimi kan si timi kha va si loin holh kan thiam Laimi bantuk tein kan ummi kha Laimi kan sinak si cu mu. Mah tikah Lai holh te cun thiam hau, Lai ca te cun thiam hau tiah. Atu ka fapa hna cu Lai ca cu keimah na thiam deuh. Mah ka tei. Ke talam ka tial lamang ri. A si hrim a lawm a um tuk na fal te zong kha hmanthlak te Facebook ah rak post mi kan hmuh tikah kan duh an nung tuk. Cun na e ser piak e anmah cawlcanghnak post sai ti bantuk te ke na ngai mi um ma? Ah, kha bantuk khi cu um lo. Kei hi te kan pa he ni a phun dang si ve. Atu bantuk social media ta hna, ngakchia hmanthlak ta hna tar hei ti bantuk bantuk khi a uar tuk lem lo i ticun pakhat khat comment chia mi zong a duh lo i mu. Ani tu khi cu ngakchia hi tam tuk ah social media chia hna hlah te ka ti peng i nangmah cu na rian nangmah te na chia cu poi lo na ngakchia pawl hi chia duh tuk lo i kha bantuk tuah ding cu kaa tim lo. Hmailei tu ah anmah an huam ah le hlasak si zongah tum si zongah anmah an i zuam an i zuam ning kal te ko hna seh. Ngakchia hi cu tam tuk in mipi theihter ka duh hna lo ti na ka ti lengmang mi si. Kan lawm tuk. Ka fa le na. Hai khai. Van piak pa ve ko hna cang ka si ke. Mipi zong nan hman. Mua ka tha. Hello. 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 No way. Kho lo ma. Na min na kan chim kho lo ma ti vun chim ta na. How this is na min? Lian Tin Sang. Lian Tin Sang. How Jason. Jason Lian Tin Sang ka si eh. Oh, dawtmi zong ma dawtmi cu angki hruk ta o, angki hruk ta o. Ta angki hruk ta o, kan nga lo nga lo. Zong a pi sung. Ta pi ba ko ta kha ma din ra than ta la. Khin si cang eh ni ni o. A si ba. Na fa la duan nong to te ka chim cia bantuk kan Lai holh te van holh kho te ka ke. Laimi kanmah Chinmi nih ngeihchunmi Kawlram na chim bantukin Laitlang hmanh ah ṭha chin maw caan a rak hmang lomi na si nain na fale tiangin Laiholh an hi hnu chan khat van luan seh hi hnu kum nga kum hra kum 20 zong ah khin na fale tiang khi Chinmi sinah ṭha tein chawnhbiak khawh a si lai ding ti kan ruah tikah khin lawm a um tuk tiah kan ruah. Atu atu Laimi sinah Chinmi sinah na cawlcanghnak te ah hin te kanmah ramdang zong na kal pah lengmang cun ramchung zongah Hakha lei Thantlang lei zongah mah Laimi sin i na cawlcanghnak le Kawlram sin Kawlmi sin i na cawlcanghnak hi aa dannak te na tlawmpal na kan chim kho lo ma? Um, uh, bianabia aw kanmah Laimi tu khi cu bianabia ramdang te hna concert kan kal te hna khin ti uh, khoika phanh zong ah Lai dan ti khi cu kan thlau hna lo cu Lai dan ti khi cu mu si tikah uh, anmah he kan va kal tikah cun bianabia hla kan va sakmi nak khan Laimi cu kan hmurka te zong an duh cun ṭha tein penh tein kan chawnhmi hna zong kha an i nuam ve cu hlapi kan va sak lawng kha si lo. Bianabia Kawl Kawlram i hla kan saknak kan cawlcanghnak tu cu kannih cu kanmah kan caan hlasak caan te kan va kal i kan sai a dih ko. Zeihmanh khi a veinak khi um lo. I kannih tu cu Laimi sin um ko cu kan i nuam ciami kha si maw? Si tikah aa dang deuh ve ko ee cawlcanghnak kha cu. A ṭhatnak tampi zong um bantukin a ṭhatlonak tete zong um ve ma kha cu aa dang ve ko. Hi kong he pehtlai in kanmah Laimi cu kan nunphung te kha a dang ngai ve. Cuti na chim bantukin hi kan chungah khin zapi awk aa tlak zapi awk aa tlak bak lomi hi cu a ṭha bak tiah naa lunghmuih khunmi na ngeimi um maw? Cun mi hi te hi selaw a ṭha men lai timi khi na ngeimi um maw? Pakhat ve in. Laimi zong ti kan ṭhatnak pakhat le pakhat kan i daw thei ti hna cu ṭha ko nain kanmah Laimi khi pakhat te chim ka duhmi te cu Laimi khi atu peng le tlang le miphun le hei ti bantuk kan buai tuk. Laimi timi ah kan um kho lo. Lai kan i ti ti zongah a dang nih khan Lai kan si lo hei ti bantuk khi pengtlang le khua tete ruang zong khin kan buai tuk i mah lungput te kha cu kan thlau i kanmah Lairam ca Laimi vialte ca zei kan tuah le timi siselaw. kan tuah khawhmi kan thazaang kan deuh lai tiah zumhnak ka nei. Mah te tu cu kan thlau khawh dih ṭha bianabia keimi hi Laimi ka si Laimi ka si ti ko nain a dang hlasa zong khan ah ni cu Lai si ko nain ma cu si hei ti bantuk Laimi kha a dih cang ko mi kha Chin timi a za cang ko mi kha ani cu Chin a si ko nain timi kha a si ko nain mah miphun cu si ti bantuk nih khan khi Laimi ṭhanchonak ding le rianṭuannak ding mah nih khan a tam tuk khi thazaang kalter lo. Siseh, kan i lawm tuk. Bantuk kan ramdang in sawm lengmang khi na si i ramdang ah na phan ngaingai atu a luan ciami ah ti. Hi ramdang na kan tlunmi Norway zong na kan phan, US zong na kan phan i na phannak khin oh ramdang kong te atu tu bantuk in ramdang na phannak ti bantuk in ka van chim le cangka khin okay khawika khi dah na lung ah an tam bik na lung ah a chuak bik? Ramdang cu teh ramdang ti ko nain kan i kan kalnak cu a biapi cu Laimi le Laimi sin te ka tlong leng ko i kan hmuhmi cu Laimi an tam deuh ko i teh ramdang hi cu kanmah Laitlang le Kawlram lei hi cu aa thlau tuk ko e khoika paoh a ṭha dih ko. Minung lei yo minung lei a leng lei inn inn bianabia ei le din thil puan hruk ei hin cun tam tuk in a kan tei. Kawlram lei hi cu maw sinain maka ummi zong khi Laimi sin ka va kal tikah a caan hohmanh khi an nei lo. A caan nih aa uk tuk hna cu mu. A caan te zei pawl uk hna. Cun mi ramdang ah va si tikah atu atu tiang hi cu atu nanmah chan tiang hi cu Laitlang timi lungthin te nan nei rih la, holh timi lungthin te nan nei rih na bianabia nan fale chan cun nan fale nan fale chan te hna khi va si selaw aw Laimi le Laitlang te hna khi a kan philh sual te hnga ma timi khi mi khi keimah lungre theih khin ka va hei thei ve bantuk te khi cu ka nei cun ka kalnak ram ah hin anmah ram le huap tin a ṭha dih ko. Bianabia keimah nih Norway ṭha ka ti cu dang ram nih an thin hung le cu mu. Australia ṭha ka ti le a dang ummi na ia kan mah kan umnak cu ṭha lo an ti hei ti bantuk khi si le pakhat cio a dang pakhat cio anmah ram le sining cio in nuam tuk in khua nan sa dih ko hna asinain belte in Kawlram cu keimah ca cu nuam bik ko. Siseh, atu ram huap in khan na sorry na phannak ram huap in ka van hal. Atu cu atu cu concert na tuahnak tete ah te Laimi kanmah Chinmi sin ah concert na tuahnak tete ah khin zei khi dah na philh khawh lo bikmi si na lung a ṭhatnak a si zongah a chiatnak zongah oh maka khin maka ka tong lai ma hi philh awk a ṭha lai ti kin na lung ah na thluak ah a chuak colhmi khi na ngei ma? Malaysia lio ma si concert kan rak tuah mah lio kha zei si. A bantuk khi cu tam tuk ko. A tlamtling lomi tete zong um na kha tlamtling mi kha atu kan hei chim ṭhan cun nih chuak khan ava tel ṭhan ne mu. Nain zei poah ah bia concert tuah si cun concert ah zeidah biapi bik sound system si cu mu sound system si lai atu mi si lai cu atu cu atu tak cun a tam deuh cu ti a tam deuh puai an tuah ti khin kanmah Laimi sinah chim ka duhmi cu concert kan tuah ti ko nain a zici lomi tu ah khan a tam deuh khi vai an duh i concert tuah cu sound system le seh a tlaitu te hna music instrument te hna kha number one kha ma kha si ko mah dih hnu lawngah sound system te hna a ṭhat lawngah kanmah minung nih kan tuahmi kha zei paoh kha kan tuah khawh ning khan a chuak. Atu si loin bianabia lehmah va zuar va zuar hei ti ko nain seh vun tum mi mei vun lak tik zongah zei aw hmanh theih ti lo cun kan aw zong a hrawk dih mi dat a laih mi hei ti bantuk cun zeihmanh tlamtling lo mi hei ti bantuk kha mah bantuk kha cu ka celh lo bantuk sak kha ka ṭih bik keimah ka aw chinchin in cun mei le sound system ṭhat lo cun ka aw lau tak ti lo bantuk tete kha um ti hlah seh ti ka duh. Mah kha cu mu bianabia atu love song concert lawng ka timi kha si lo gospel concert zong ah ka biapi tuk ee timi ti kha chim ka duh. Siseh, atu cu mipi le nak khin kanmah Kawlram khuazabum ko Chinmi chungah khin concert na tuahnak te ah khin ti na fan pawl ke thazaang an petu pawl he naa pehtlaih ning ah khin aw maka ram ah cun thazaang an ka pek dan ti kha ti na philh khawh lomi hna na ngei maw? Ah, kei cu mu bantuk social media le dang bantuk hi kei ka huam tuk lo i cun Tunai bantuk ah tu ka fale caan ka pek ka vei tik hna bianabia comment te hna messenger chung te hna va ṭial le va vei khi kei EQ hi ka vei ka tei tuk lo ka tei tuk lo i atu bantuk thazaang ka pemi cu an rak um len ve ko ee ka dang ram dang zong ah an rak um ve ko sinain Kawlmi tete hlan te hla ka sak le atu tiang thazaang ka pemi ka fan pawl zong an um atu tiang hin an ka leng laksawng te hna rak kan ṭhen ai ti bantuk hi atu tiang an um rih ko. Atu hi cu kanmah kan i cu upa lei sang kan va si kanmah ṭhi kanmah thazaang kan petu cu anih zong kha an kum upa rak upa deuh ve cang lai cu mu. A si tikah an um len ko ka dang ram dang zong ah ka hawile zong um ko. A hlan ah cu keimah kha ka fan pawl an sin ah hnu cu hawikom tana kan simi zong tampi. Kanmah Chinmi chungah khin te concert na tuahnak tete i thazaang an i pek ning tete kha a general ke a tlangpi huap in fan le fan pawl khan si loin kanmah Chinmi chung i concert na tuahnak ramdang i honorary concert ka tuah lio ah ka fan pawl he matachin kan chawn le hei ti bantuk ma ti bantuk ke na lung ah an tapmi hna khi a um el ma? Na ti cu um lem lo ka kalnak hla ka saknak paoh cun kei a biapi ka chiahmi cu puai pakhat kan sak tikah zeitluk in dah mipi kan nuamhter khawh hna lai timi khi si. E, kei cu ṭhut hmun in show kan zoh i matipi an ṭhut sawsawhnak hin cun anmah zong lam ve kanmah zong tui tak kan hla sak ve lam ve ti bantuk hi ka uar deuh i mu. Bantuk thapek ahcun bei America nih ummi Laimi pawl zong hi bei thapek dan thiam ngai. Kan i lawm tuk. Atu nai cu na lam le va lo kha na van chim i nuam tein caan hmang ṭi kha ti na van chim i hla na sak hlan ah khin zei hi dah ke nai tinh bikmi um hi ka stage cung ka kai cang lai le hi cu ka tuah a herh tiah na ruah bikmi na an chim kho la ma? Mah ka ruahmi cu ma kha ka hla ka sa cang lai mu hei ti. Hla hi kan saknak hi atu bantuk kha si cu a caan khi kum 20 hrawng a si nain show kan kai lai fatin te hi a thar khin kan sak lengmang mi hla si ko sana keimah ca cu a thar khi si peng. Mah thinlung te khi zei kan ti lai atu tiang ka nei rih. Ha ka vun sak pang ha mah hla vun te kha zo ma cu te cu ṭha lai cun zei hla nih zei hla dah ka sak lai. Show pakhat kan zoh tikah bianabia a rang deuhmi hla kha hramthok deuh ka sak lai mah nih cun a nuar deuhmi hei ti bantuk mu kanmah hla i ṭampu tete kha ṭha te khan keimah nih timhtuahnak te khi ka nei ve. Ca khin kaa ṭial cia i mah hla nih cun mah hla i dimnu kaa ṭial cia ve. Atu tiang hi show ka kai lai fatin te hi nizan ti ni hrawng lawng hla hla sak aa thok aa mi ka lo peng atu tiang ka ṭih. Nan mai ka vun tlai ka sak taktak khin cun ka hei philh ṭhan ve kaa nuam tuk ṭhan ve ko. Sibak sibak. Eh na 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 hei na thinlung hei cawlcang cu te atu mi thar hla sa da tham hla sa ngai ot ka hei te ka ning lo na na ga da na ke chu an hei an an ruan ngai la ka hei ti ke ma dok to cun mo ma pawl ca hin hla sa ding pawl ca hin mipi sinah hla sa tu pakhat dirhmun in kan nan dir tikah zeidah a biapi tiah nang na ruahmi na kan chim kho la maw? Aw, bianabia an i thimmi kha van i um le cu a cheu cu hlasak si takah hlasak taktak in ma long long please dai ti rih hlasak hlasak um lai cun bianabia minthan minthan um le cu mu minthan minthan an duh ruangah ma si lai si lo le hla hi an duh taktak ruang dah a si timi kha um le cu hlasak minthan lei ka kal lai timi nih le tuah ding tampi um ve ko bianabia puai su ah maw no bianabia mipi nih puai su deuh ding hei tuah hei ti bantuk um ko na a kei cu bantuk kei ka kal duhmi lam cu ma cu salo kum saupi chung zeitindah an i thim ding kha um le cu mino pawl ca cu mu nan kei nih kei atu ka rak kal kei ka kal mi hi cu hlasak hi kaa tim mi si ko hlasak kaa tim i valar le vachaw cia ding ah kaa tim lo kei kaa tim mi cu hla ka sa lai hi cu hlasak kaa rak tim ruang khan kan kan no deuh lio bianabia bantuk yoshin yai ding hei ti bantuk ma cu va tel ding hei ti bantuk a kan chimmi tampi um ve ko nain bantuk kha kei pakhat hmanh ka rak duh lo hlasak lawng hi kaa thim Cun hla hi ka sa le ma cu ka tuah le timi lawng kaa thimmi si caah mah lam hi ka zulhmi si. Mino nih kan i lak ding cu ṭhatlei in ṭhatlei in cawcia ding ma nan duh a si lo le mah lam hi cu ka kal hrim ko lai i cu hlasak hi ka duh tuk ruangah ka min than zong ah ka min than zongah than lo zongah hlasak hi cu ka fuam tuk ruangah ka tuah khawh tawk in a dih tiang ka tuah lai timi lungput maw bantuk nei mi no khan rak um le kei nih sitar ka duhmi cu chikkhat te thannak sawsawh kha si loin saupi pehtlai tein maw hi lam kan kal hnu ahcun kanmah lei nih tuah ding zong tampi um kanmah lei nih cawn ding zong tampi um hi ticun minung hi min than hlan ah tu cu min than i zuam hi a ol te. Bianabia kan min a vun than taktak mipi nih kan theih tikah pehzulh te kan kanmah hmunhma te kha a saupi i chiah khawh te khi a har i kha bantuk khan caan saupi tiang Laimi u le nau vialte atu chantar a chuakmi ka nau le vialte zong saupi tiang hika nizan ti ni chuak i tuni tlau thai he ti bantuk si lo pehzulh tiang kum saupi tiang a hmunmi a dirhmun tu khan i thim hna seh ti kha kei cu duhmi si. Siseh kan i lawm tuk. A kan bawmtu mipi vialte hna atu hi kan han thluahmah cang i biahal biahal biaca zong comment te zong nan van ṭial pah i biahal duhmi nan um si ahkhan cun van ṭial u law cun a donghnak ah khan atu kan van dongh pah thluahmah cang i a donghnak lei kan phan pah thluahmah cang i nanmah sinin caan nanmah sinah caan kan pek hna lai. In comment tete kha relpiak kho kan zuam hna lai. Comment tu kha van ṭial u law ti kha van sawm hna ka duh. A donghnak comment kan van hngah pah an khan te a donghnak biahalnak ah khan atu kha tundawh zong kha kan chim hrut i atu kha Kawlram hlasaknak zuamnak ah khin biachahtu biaceihtu ah khan na ṭhu pah lengmang i hi chungah hin atu tiang ah a har tiah na philh khawh lomi naan chim kho lam? A har tinak cu um lo. Kei cu hi cun mi keimah ka lungthin te ka duhmi pawl kha ka duhnak te khi ka chimh ko hna i ka uar lomi cu ka uar lo te hei ti ve ko hna. I a tam deuh cu Kawlram i hla zuamnak te hna hi cu kanmah judge lawng in a dih ve lo cu mu. Kanmah judge kan ṭuan thaw lawng kha si lo. Mipi duhmi zong kha hau ve ti bantuk kha si tikah kanmah biakhiahnak ah a dih lo i chim awk khi har ngai. Harnak khi cu um lem lo. Siseh. Maka hin comment te kha van rel pah lai i ka hin thazaang peknak tampi an van chim. Thomas Salai Thomas Lian nih Laiholh kong na chimmi kha a ṭha tuk pi Sung Tin Par lungput. Khuaza ramkip Lai miphun hna nih i zuam cio hna usih, kan holh daw chin hna usih tiah na chimmi te kha lungtling tuk. Cun Flavia Nutlam ti zong nih khan a hmaan tuk na chimmi ti kha Laiholh kong na chimmi kha sala cu. Te Alo. Cun Lian Pum Khup Ṭial ti zong nih khan a hmaan bak ka ti. Austin SN Thogio nih mifim taktak a si. A biachim i uar um tuk a ti. Na biachimmi kha. Alo ka lo. Hniang Sung Hniang Sung nih khan kan uar bak U Sung Tin Par a ti. Cun Grace Ṭial Hoi Iang Za Thang nih khan na lungput hrim hi uar um kho tuk zeitik caan paoh ah number one na si peng a ti. Cun Esther Thang Esther Esther Tang zong nih uar na um tuk ee tiah ti. Cun Mai Nu Iang uar na um lalaw ti. Cun um, Pa Lian Pa Lian Thang nih khan Sungtin cu na tar kho lai lo nangmah ning te na si ko. Thazaang ka pek ve te. Alo. Tuan deuh kha na fale an van lang lio kha sila cu penpen nih khan na fanu te cu a lang ve lo an ti. Tia khol i sale hi. Cun Rose Sung Hniang nih khan US lei USA lei rat ding a ngei ti maw an ti. Oh, US lei a kan auh duhmi hi atu June, July hrawng cu kei kha Australia lei kha kan rak tuah cia cang i ti. Atu atu kum chung ni cu ka kal kho ti lai lo hmailei lawng ah caan ṭha um si le an ka auh ṭhan ti le. Pa Lian Pa Lian Thang na khan an van hal le tam deuh kan chim ko na te van thei lo i si man lai. Fanu fapa pahnih lawng na ngei i hmailei nan nei ti lai maw tiah an hal. Ah, tunai ka chim cang ko i ti. Bianabia bianabia fapa pahnih sala fanu neih ṭhan ka duh rih le na atu hi cu fanu pakhat fapa pakhat te si tikah te keimah nih cun a tlamtling ko rua tiah ka ruah. Hi ka ngeihmi pahnih te hi ṭha tein zohkhenh khawh tu kaa zuam lai ee. Pathum kha cu vei ka kum nih tlawmpal a zawh pah te lo ee tiah rak chimh piak te ko. Kum kha khil a tla ti lo. Sabak mah ruangah khan na pi pasal ngei tuan kha ke. Ngei tuan kha tha, ngei tuan kha tha. A kai bika 27 hrawng mu, kum 30 ka cu luan hlau. A tak ah zei ruangah dah tuan ah van na rak ngei reng lo timi kong tlawmpal na kan chim kho lo maw? Hin bia pa. Oh, tunai bantuk khan mi nih hin ah hla an sa ani cu duhtu tam tuk an nei lai ti kan ruah sual le cu maw a si lo cu. Ahohmanh nih tlangval zong nih kan helh lo, kan helh lo. Khi zei tala Kawl Kawl phungthluk cu na meji thamin ngat kan si ve cu maw. Mah tikah a kan helhmi chung khan kei nih le Lai pa lawng kaa thim lai ka ti ve. Mah tikah atu kan pa lawng nih ka helh tik kan pa lawng uar ve ka si. Mah tikhan a caan sau nupi lawng khan a ka helh ve cu. A si hrim a si hrim. MC Lian Khenglawt nih hale Kawlram ah maw a um thai lai, Lairam ah a kir ṭhan lai maw, Laitlang ah luphun aa tim maw ti na thih tikah lai. Lai Laitlang cu ti Laitlang hi cu atu va um thai nak khin cun bianabia Laitlang cu fa kan fale tana siangkhar tana va kal hei ti bantuk cu kaa tim nain va um ding taktak cu Laitlang cu kan i cu zeihmanh tlamtling rih lo cu mu Laitlang cu kan rak chuahnak a sau tuk tiah keimah ka u taktak hi cu Hakha khua sa i anmah sinah va tlawn hei ti cun Thantlang ummi kan pi le kan pu sinah va tlawn hei ti bantuk lawng kha si cang. Va um thai ding taktak khi cu har ngai ve. Nain luphun tikah cun thei ve lo. An pa na tlangpi nak zong a herh ve la cu. Si si si. Solomon Aung nih hla a kan sak piak kho lai maw ti le tuni hi hlasak ding in kan tlam a tling lo. Tuni cu kan hla sa kho la lo. Thiam ko lo. Si. Voi dang tu ah. Ma cun ka hin timi cu Hunter Noel timi nih an hal i music tuah naa thawkka na rak har biknak le naa nuam biknak te. Music kan rak thawk ka hin te kan i kei hi Pathian dawtnak in atu kan siapa kan timi min chitu hi ani hi minthang cia a rak si tikah amah thawngin mi theih hngalh tete zong nih hin te zeikan tala namnetnak he rak um tuk lo i atu keimah i ka siapa kha a min nei cia rak si tikah khoika paoh kan kalnak ah a tluang tein amah thawng rak kal kho. Cun mah lio chan ka cu atu bantuk si lo i khi hlasa khi an tlawm deuh ka ti lai cu. Kan i cu hla kan vun sak kan aw an theih khin dakaw mah lio kan mah chan lio cu producer khan rak tam tuk i te product kha phun phun production phun phun rak um mah an pawl nih khan ah ma cun hla kan sak piak ma cun zeitin kan tuah lai ti bantuk kha kan hnu lei khin rak an rak ra colh si tikah chim awk tlak mi harnak taktak cu zeihmanh rak um lo sinain mah le cu zeipaoh kan rak tlamtling lo. Studio kal zongah bus ka te kan i rak chit. Cun bianabia mah lio hna cu kan i khi Miao Dukong ah kan rak um i Dawt Dukong ah mah lio cu tu bantuk lam te hna rak ṭha lo i har ngai in bus ka chit te hna khi lan theih tiang khi non check te hna rak ten si. Ka bantuk khi chim awk tlak mi harnak taktak cu zeihmanh um lo. Siseh kan i lawm tuk. A kan zohtu mipi vialte hna atu tlawmpal ah kan caan kan ngol ngai. Biahalnak tampi kan la ti la lo. Cun nan rak hal ciami chung in khan a ṭha deuh lo, a ṭha deuh lo tiah keimah nih ka ruahmi kha keimah le hal lo khawh dingin ka hal la lo. A ruah zia kan theithiam hram u. Cun kan caan ruang zongah khan a si pah ve caah khan na kan theithiam lai tiah zumhnak ka ngei. Ka lawm. Online in hlasaknak kong le biahalnak kong le kan kir so. Mah hlan te kan van hal ka duhmi cu atu khi Kawlram hlasa tam deuh khi ti tam deuh ka ti tikah hlasak pawl khi a suro pawl khi rihai si ruangah khin thong a tlami tete khi pakhat pahnih kan theih pah hna. I Kawl a cawlcangmi a si tikah mah kong he pehtlai na hmuh ning te khan na kan chim ko la ma tlawmpal. Atu cu anih kha hlasa an si caah khan mi nih an theih khun hna i si ko. Hi cu kan Kawlram hi khi bantuk hi a rawkmi mino an tam tuk. Bianabia university kaimi an si zongah atu kuya dawr sawsawh te hna hmanh a cawk ngah ti bantuk te hna khi kan theih tikah hi bantuk hi ani hi min hngal deuh an si tikah thei chinchin a lengmi chinchin cu a tam tuk i a biapi cu kan Kawlram hi hi bantuk thil ṭhalo mino caah rawhral ding thil a tam tuk i mah caan an rawk khun tiah ka ruah. Cun hlasa theng ti zong si lo ka muicuang lei zong tampi hi bantuk hi bantuk tete an tlaihmi hna zong kan theih lenmi hna an um. Cun kanmah nih kan theihmi hna chung hrim in a cheu cu thongtla mi zong an um. I hi bantuk hi cu anmah pumpak pakhat cio i an problem si tikah te keimah nih cun kaan chim cu har ngai nain kanmah Kawlram hrimhrim ah kanmah hlasa le muicuang cuang pawl ca zong a si lo kanmah Kawlram hrimhrim ah ṭih a nung tuk hi bantuk thil ṭhalo hi a tam tuk ee timi te kha chim ka duh. Cun mino zong ralrin ngai hau. Zei kan tuah paoh ah biapi cu pawngkam cu zeihmanh ṭha lai lo sinain kanmah le kanmah tu ṭhat i zuam hau. Kanmah le kanmah ṭha te kan i control khawh hau. Cun mah hla te hna sa ding zong zei tuah ding paoh ah si pakhat an tuah ruangah a ṭha timi ka thei bal lo. A biapi mi cu kanmah kan thinlung chung i zeitindah thla kan sak tik zongah kan thinlung chung i kan theih ning tein a chuahmi kha a biapi mi si. Si ruangah si lo, pakhat khat hman ruangah si lo i kanmah pumpak kan minung kha a biapi ko ee timi ti kha mi ca ka duh hna. Siseh kan i lawm tuk. Zapi vialte hna comment kha ka hin i atu a ummi hi ka van rel lai i mah hnu ah khan cun kan caan kan donghter te lai i hi hnu caan ṭha kan neih tikah nan ruahmi te kha hal ṭhan khawh si ti lai ti kha biacah kan duh hna. I ka hin Lengcung timi nih an hal i Laimi hlasak thiam ah hodah a ṭha bik tiah a ruah a kan chim a kan chim sehlaw ti lai na hodah hlasa ṭha timi te kha sala cu. Ah tu chanthar cu te an thiam dih ko an thiam dih ko e. Pakhat le pakhat an thiamnak tete a hlei deuhnak tete khi an i lo cio lo an i lo cio lo. E ka nau le vialte an si tikah te amah cu ṭha deuh a vun ti ding khin chim a har ngai keimah ca cun si tikah anmah le pahrang cio in an dirhmun cio ah an ngahmi an tu an dirhmun tete hi anmah he aa tlakmi dirhmun tete si ko. Mipi nih an thiam ruangah an dawt hna ruangah hi dirhmun an phanh hi si. Atu chanthar ka nau le pawl vialte cung lak aa lawm tuk pehzulh tein ṭuan chin ko hna seh. Siseh kan lawm tuk. Cang pe ma te kha an van ṭial mi kha tam ngai ka van rel ti la lo. E Bawi Lawng Sang timi na an hal e. Zophei hla hi te ai har man te. A ṭial tu cu ka har lo e rel pe si ko cu pakhat kan nih ṭha tein ngaih piak lai e an ka chim cun ka sak khawh ko le. Siseh. Um ka hin Pa Lian, Pa Lian Thang nangmah sungtin bantukin lungput ṭha hi an um ti hnga maw? Te thazaang peknak kha si, aa lawmhnak kha. Nung kho tuk miphun zawnruahnak khi na nun caan na hmang tikah Bawipa nih thluachuah in pe ko seh ti. Le Aa sang TC nih Australia cu zeitik na rat khawh te lai kan i ngaih tuk ee. Australia. Si si. Atu COVID na a dih i te ṭha te pehzulh tein an man rian kan ṭuan khawh si cun rat kan i tim ko timi te kha kaa hin chim chim ta ka duh. Helen Him Lawngsang timi nih khan hla na sakmi vialte Vialte uar um kho tuk Laimi nih kan i zohthlah tukmi na si. Laitlang dawtnak na ngeimi le na holh kho rihmi hi uar um, uar um tuk Pathian nih hmang chin ko seh ti kha van ṭial. Mah vial kha kan comment kan relmi cu sisehlaw maka hin ni te zong kha um kho men. Sinah cun pakhat deuh te kha mah lakah pakhat deuh te kha Tuan deuh ah khan lungtling te ka dawt mang ṭha timi kong kan ceih lio ah khan a kan saupiak kho lo maw tiah comment tu kha um. Ah, kha cu. Kha cu hi vun rock i vun tum i drum he vai he lo kha aa tlak. Ma kha sak tam na ka duh cun vai an ka au hau. Shu an tuah hau ma lawng ka sak khawh lai. Mah cu bak, mah cu bak. Siseh, Job Hmung te nih khan a donghnak ka van rel seh, Zophei holh voikhat te kan holh piak ta seh law ti le zei zei holh Zophei holh cu zeidah na thiam? Ka calong nge ti. Ka calong nge ti. Ka calong nge te. Siseh, mah vial cu kan caan hmannak siseh law lunglawmnak tampi kan nei a kan zohtu vialte cun usung donghnak ah ti biacahnak siseh lunglawm bia siseh na chim duhmi um si ahcun Makha van chim ta lo cun kan caan kan lai. Atu bantukin ti CM page nih hi bantuk tlamtling tein a sau ngai bia kan i ruahmi zong na ka halmi zong keimah nih answer ka tuah ṭhanmi kha a cheu cu aa pehtlai lomi zong ka duh paoh khi ka chim ve te pakhat cu a ruah piak na ka thiam ve u law tiah hi bantuk tlamtling tein interview ka tuahmi ka nau ni ni cung zongah tampi lawmhnak ka nei. Cun tunai bantukin comment in thazaang ka petu hi interview a zohtu nan zate cung zongah lunglawmnak tampi ka nei. Kaa lawm tuk. Siseh kan lawm tuk ee a kan zohtu mipi vialte nan cungah lunglawmnak tampi kan nei. A hramthawk in kan i sawm hna bantukin tampi nih caan nan hmanpi caah lunglawmnak tampi kan nei ti kha van chim ka duh. Cun kanmah CM Page lei in nanmah he naihniam tein cawlcangh peng kan duh. Zaangfah ning te. Kan Facebook page kha like le follow rak kan phil hrim hlah u. Mah ah khan zarkhat ah a tlawm bik voikhat cu nanmah he caan kan hmang ti kan i timh. I tam deuh zong kan hmang lai. Cucaah cun maka te khan like le follow kha rak kan tuah hram u ti kha van sawm ṭhan hna ka duh. Ka chim cia bantukin usung na tan aa dik ngai. Na fale he atu zong cu na fale nih an ham peng re. Tam na kan pek caah kan i lawm tuk i hi hnu na caan a tangmi zongah Pathian nih lam in hruai ko seh. Cun Chin media page nih kan na zohthla tuk na kalnak paoh ah kan i umpi tuk ti kha a donghnak ah van chim ka duh. A kan zohtu vialte nan zaten chun ṭha mang ṭha rih u. Ha de. Ha de. Bye. Mang ṭha.